Mani jara a comment bisi ba comment khainai rok bo. Amtwi news channel naiya rok nung na ang thongmani. Borok chwngno porikha gana o simi andolon khaio chwng. Chini history ni record track khainai nong thani no abo tongo hai de ba. O bisio chwng badal khaikha. Ha, Roman script ni 2025 o se just January ni simi ang ano record tong le nong thani no a video nai sai mano. 10 tarik 1/1/2025 o chwng Circuit House o khlaijak andolon. Ha. 15 tarik o assembly bwskango, Tripura Legislative Assembly bwskango andolon khaijak. Hai de ba? December o, thanai December, 24 ni December o, tala rijak Tripura board. Tala rikha no tong le nukha na ble. Chwng tala ri chobwi tongmani. Chwng bo andolon khaiya saka. Ani oni riya mano, option maya sing. Amo borok sanai so kintu tamo khatiya. Sing tam sa chakri khai tongmam le, business khai tongmam, chakri khai business khai tongmam no aram khe. Tamni sini headache dophani bagwi. Tadi andolon chini borok khalok nangnai, chini mature nangnai. Chwng bui tongwi nai manya. Tamo bwthang chini hai no. Tamo ya na. Bui tongwi bwthang nang na kam lasa. Bono bui no. Tabo asal ka bono. Chwng thamalok nai. Thalogwi andolon tabuk nai di. Bosor bisi nang nang amo alada bepar kok. Tabo chwng thanai andolon chwng to khaiya ne. Bui baksa porikha gana gana simi exam porikha tamo. Exam gana simi andolon tayo. Borok a borok naiya na. Nongni news channel rok naiya na. Ang sula kok sao. Borok naiya na. Tabuk dino borok o tamo vlogging slogging aro kisa naiyo, ang kisa naiyo, ha. Tamo hai important news channel, jara awaimung, kubui awaimung no ri tongnai rok no kasik borok naiya, ang borok nangjakya. Ang belai hambai news media channel no, tamni bai khe norok tini oro cover khaina bai phaimani. Norokni bisingtwi no joto kisu awaimung bo awai wngo. Norok to sacrifice khai no samung khlai tongo. Chwng sio media channel rok no. Tai joto takhuk bukhuk nai tongnai lukurok no Abono sana muchungo. Naidi chwng nukha kwbangma borok kwbangma comment sao. Amo sanai no. Karon bongni bo bul ya, borok siya wng tongmano, bujiya wng tongmano. Aboni bagwino borok bujiya siyani bagwino comment hamya bo khlai mano. Abo bai chwng kha baina bo kok kwrwi, joto oino takhuk bukhukrok clear khai tei abono chwng andolon mwthakya kho, mwthakya. Chwng to andolon khaino tongo, khaino thanai. Just timing ni bagwi simi se movement no rosai nao. Tam bagwi hwnkhe chwng sai chwng Chief Minister bai malaikha. Chief Minister bai malaimani yakulo bo, bo chwngno abono sakha, bini personally kuno problem kwrwi. Roman script, jara textbook print khainai, bini kuno problem kwrwi personally. Hwnkhe chwng obono tabuk bono sabai, sabai khe joto kisu chwng bwkhani kok sakha tamni bagwi na, tamo problem tong, joto kisu sabai khe. Samani yagulo o bo nainai hin sao. Bo nainai hin sakhe nwng to bono time ma rwnai, jora ma rwnai. Chief Minister bai nwng kok sawi nai, nwng bono taisa borom riyawi tongkha khe tamo twi nwng jekunu borokno nwng bo nainai hin sao. Nainai khe nainai tabuk chwng bono nasiknai. Hwnkhe abono chwng chini chwng salai joto kisu problem chwng jotono sao. Kintu problem samani yagulo bo chwngno propose ma khlainai, bahai khe solve khlainai abono. A solve khlainani bahai khe propose khlainai aboni bagwino chwng memorandum bo draft khaikha. Tini no chwng bono yapharnai. Tamo tamo problem. A problem no nwng bahai khe solve khlainai. Chwng chini lama phunuknai bahai khe propose khainai bahai khe phiyoknai, lama problem no solve khlainani. Hinkhe haini bagwino abo bo bini cabinet o twlangthung, cabinet o twlangwi abono solve khlaithung. Tabuk obono chwng je khaina tong khlaikha, chwng andolon khlai tongo, khaibo thangkha, khlaibo thangnai. Kintu tabuk obono solve khlainani hwnkhe chini thani ya. Obo wngkha government ni thani se. Tabuk cabinet decision nawi nai, obono solve khlai ri mano. Tabuk cabinet ni thani. Aro chini minister tongo, borom gwnang Animesh, borom gwnang Brisiketu, borom gwnang Bikash, ha, amo hai khe borom gwnang Shukla, amo hai khe chini Tiprasa minister rok bo tongo. Tai MLA rok bo chwng nukha, kwbangma tongo. CPM ni bo tongo, leader of opposition. BJP ni kwbangma MLA tongo. Tabuk borok decision nao kok salai bai khe decision twi solve khlainani khe amo bongni thani bepar. Chwng khe andolon khaino thanai. Chwng bono time ma rwnai kisa. Jora ri tongo tabuk. Joto kisu decision nawi abono solution khlaina hwnkha khe bongni thani no. Tabuk minister rok pressure rwthung, MLA rok pressure rwthung, o solution no abono bai khe solution khlainai. Hai da, hwnkhe abo kunu confusion wngna kok kwrwi, chwng andolon khaikha, khaibo thanai, tai bwskango khai thanai. Omo chwng movement mwthakya. Chwng tabuk chini lama bai khe chwngbo propose khlainai. Chithi o chwngbo swinai abono problem tam tam swinai. Nwng bono ways to solve it. Chwng chini proposal ma rwnai, rwnai. Aboni bai tini rwnai chwng memorandum draft khaibai khe. Aboni pore chwng tabuk Joint Movement Committee bo khainani sajak. Joint Movement Committee khainai, andolon khainai teisa. Jodi borok omo bo solve khlaiya hwnkha khe. Tini memorandum khe samni tini yapharnai norok. Na, memorandum chwng thani Chief Minister bai kok saka, malaikha. Chief Minister ni office o tini chini je memorandum no tuni rinai. Yapharnai chwng adino bo saka. Chwng already naidi. Chwng kok salai discussion wngkha, joto kisu chini problem share khlaikha. Chwng memorandum agi rijak bono. Chwng riya ko hwnya, memorandum already rijak. Kintu tabukni memorandum, tabukni memorandum hwnkha khe, obono chwng juda kuk. Juda kuk. Mane, agini memorandum chwng nukha tam tam problems rw. Hai diba? Tabuk ang uansukha, chwng obono chwng suru problem no simi sao. Kintu bono lama bo phunukna nangnai. Chwng bo idea manwi bai solve khlainani. So obono uansugwi no facts and facts, jata facts and circumstances amo swikha problem tamo. Ampro ways to solve it. Se amo bo phunukha. Phunuknai. Amo hai kheno nwng bai solve khlai man phunai. Tabuk ta kisa chwng norok je ta apatot tabuk rosna khe taisa khaiphini hwnwi abo ki jora khajak da? Abono tak sanai mani, chwng tabuk kisa time rwnai borokno. Time bwswk jora rok khajak mani tabuk memorandum ang chwng to sakha memorandum yapharnai tabuk. Yapharmani yagulo o borok cabinet decision bo nathung. Chwng jora nani chwng sakha already textbook question paper print khaijak nangthung o academic session ni bagwi no. Session no prochar khaijak nangthung, rwjak nangthung. Hinkhe no academic start session no April ni simi. Hai diba? Tabuk current academic session chengnai April ni simi. April no kwlaina bwle? April ni simi. So mani jara a comment, bisi ba comment khainai rok bo. Amtwi news channel naiya rok nung na, ang thongmani. Borok chwngno porikha gana o simi andolon khaio chwng. Chini history ri record track khainai nong thani no abo tongo, hai diba? O bisio chwng kotor khaikha. Ha, Roman script ni 2025 o se just January ni simi ang ano jeko tong le, nong thani o nor a video nai khe sai mano. 10 tarik 1, 2025 o chwng Circuit House o khlaijak andolon. Ha, 15 tarikh o assembly bwskango, Tripura Legislative Assembly bwskango andolon khlaijak. Hai diba? December o, thanai December, 2024 ni December o tala rwjak Tripura board. Tala rwkha le norbo tong le aphuru nukha na bwle. Chwng tala rwi chobi tongmani. Chwngno boro andolon khaiya sakha. Haino nogo aswk aswgwi Facebook o nai nai salaimani comment khaimani abono chwng bwkha bo nangya. Ang to bwkha bo nangya, gob goniya aswk. Tambai hwnkhe chwng joto feedback manwi tongo, intellectual hoite joto professional hoite joto borok thani positive. Kono comment kaham kwrwi, hamya kwrwi borok thani borok ekdom i. Tabuk 100 o 100 o khoroksa khoroknwi amo haino sai mano. Karon amo borok bujiya wngwi mano. Abo bagwi no ang swngam jono positive bai naharo. Cha, obono ang joto Tripura hani lukurokno nai tongnairokno koinai, ani kobongma mo wngnai. Naidi kunu kha thwina kok kwrwi. Chwng se kha thwiya, je chwng andolon khai tongnai, lead khlainai, for bwskango lead khainai se chwng kunu wngjakya. Ba khoroksa khoroknwi comment khainai no, chwng kha bo thwiya, kunu bo wngjakya. Ha, gan bai lukurok kha thwina kok kwrwi. Khe jodi amtwi sai tongnai rok, ang sao norok please bwskango phaidi chwngbai baksa. Chini position no himwi naigadi, sai manano. Bui sai tongo je chwngno rang chakha rok hwnwi nai. Ha, TSF o please join khaibidi norok. Aphuru sai mano TSF tamo. Nijini, abo chwng sana muchungya, nijini pocket ni rang khibiwi dophani bai samung khlai tongo ha. Nijini pocket ni rang. Na chwng manni honorarium mano, khokchwman maya chwng. Amo borok sanai no, kintu tamo kha thwiya. Chwng khe tamsa chakri khai tongmam le, business khai tongmam, chakri khai business khai tongmam, nogo aram khe. Tamni chini headache dophani bagwi? Tamni headache? Kunu headache kwrwi. Hai diba? Norok hai khe chwng chai thwi tongmam le. Hai diba? Kintu chwng satro jiboni simi no, student life ni simi no andolon khlai phai tongo. O khainai chwng dophano aswk hamjakma bai se tak phano oro tongkho. TSF tamo hinkhe Nwng ang khaiya khe, leadership ri khaiya khe, sable khainai dophani bagwi. Amo uansukno chwng tongo. Haini bai lukurok chwng se khai tongo, chaya nwngyawi. Chini kunu income khosong kwrwi chwng khai tongo. Hinkhe norok kha thwinani tamo tong ba aro? Hai da? Chwng se khlai tongo, chwng leader wngwi tongnai. Am bagwi chwng bai tongdi, kunu kha thwina kok kwrwi, khoroksa khoroknwi sanaino abo chwng goniya. Naidi, amo bo ang thang samai borok rok sanai no, titi sajagwi tongo hinwi. Nwng andolon ni system kwbangma tongo. Time to time chwng lama block khaio, time to time strike khaio, time to time bond dabogo, time to time memorandum rwo, time to time office tala ma rwnai, time to time tam khainai, kwbangma movement ma khainai. Nwng lama block khai tongnai amo kok ya. Ta ang 2 din, 3 din lama block khai no paikha. Ang por teisa khai wano, office tala rw wano. Na system kwbangma tong le na. Sin khaide chwng khlai tongo. Kintu tabuk obo solve khaide khe minister wng thani se joto cabinet decision borok nana nangnai. Ang bong thani.